Ia somoio changsatai sakantikon ia angni gitalgipa video-na rimchaksoa. Ia nambegipa salna Isolko mitela. Aro angni video-ko nisoenggipa sakantikoba angni gisik ka·tong gimikchi mitelna namnika. Aro ia somoio angni video-ko nisoenggipa sakantina angni nambegipa salamko anga on·chenga. Ia Chanchirimani TV channel-o anga pangnan Isolni kattarangko share ka·atenga. Sakantin nisoe Isolni patianiko man·china. Ia somoide bakoba anga Isolni kattako ra·baa. Angni ra·baenggipa topic-ara Sin and the Law. Pap aro niamni gimin ong·a. An·ching joljol Isolni kattarangko knae ra·anggen. Anga iako agana gita ska, saoba gitalgipa ong·e angni video-ko nisoenga ong·ode, na·a subscribe ka·na gualpanabe, namnikgenchim ong·ode, like ka·na aro comment ka·na gita gualpanabe. Hai na·simang video-ko joljol knae ra·angbo. Ia somoio anga pap aro niamni gimin chanchirimna gita ra·baengon video bakroduganaba gnang. Uni gimin anga part 1, part 2, part 3 dake iako anga agana gita sienga. Hai an·ching knae ra·angna. An·chingna Sastro Matio odhai 5 pod 17-18-o an·chingna agana. Jisu agana, "Anga niamko aro katchinikgiparangni kattako gimatna re·baa ine da chanchi. Anga gimatna re·baja, indiba chu·sokatna," ine agana. Maina beben anga na·simangna agana, a·a aro salgi gimajana kingking, pilakan ong·jaskal, niamoni on·timintiba gimajawa ine agana. Jisu Kristo niamko aro katchinikgiparangni kattako gimatna re·baja, indiba namdapatna aro chu·sokatna gita ua re·baa. Aro katchinikgiparangchi jeko agansoaha, iarang pilakan chu·sokna gita nanga. Luk odhai 24 pod 44-o Jisu agana, "Moseni niamo, katchinikgiparango aro gitrango angni gimin agangimin kattarang chu·sokna gita nanga," ine Jisu agana. Moseni niamo agansogimin kattarang, katchinikgiparangchi agansogimin kattarang, gitrango agansogimin kattarang pilakan chu·sokna nanga. Niam Gitchamo agansogipa pilakan Jisuni gimin agansoaha, namdapatna aro chu·sokatna gita. Jisuchi pilakkon chu·sokatna gita agansoani kattarang ong·a ine an·ching nikna gita man·gen. Rom odhai 8 pod 3-oni 5-ona agana, "Maina jeko niam be·enchi bilgriani gimin dakna gita amjaha, Isol an·tangni Depanteko papi be·enni bimang gita papni gimin watate be·eno papko matnangaha. Maikai be·en gita re·ruragija, gisik gita re·ruragiparang an·chingo niamni ge·etaniko chu·sokatgen. Maina be·enni gita ong·giparang be·ennirangko chanchia, indiba gisikni gita ong·giparang gisiknirangko chanchia." Sakanti sakgipinna ka·sana gri. Pilaknaba mamungkoba gronangnabe ine agana. Maina sakgipinna ka·sagipa niamko chu·sokataha ine agana. Rom odhai 5 pod 14 agana, maina niam gimik katta mingsaon chu·sokahana. Nang·ni songsulna an·tangna gitan ka·sabo. Iano niam gimikan chu·sokahana. Gisikni gita re·ruragiparangan niamko chu·sokatahana. Jakob odhai 2 pod 8-o agana. Beben na·a an·tang songsulna an·tangna gitan ka·sabo ine Sastro agana gita rajani niamko chu·sokatode na·a name daka ine agana. Galatia odhai 6 pod 2-o agana. Na·simang saksara sakgipinni balko ripebo, indake Kristoni niamko chu·sokatbo ine agana. Niamna skangan bebe ra·ani donga. An·chingna jokataniko Isol ku·rachakaha. Niamna skangan bebe ra·ani donga. Maina a·gilsakko man·rikgipa ong·china Abrahamna aro uni bitchrina ku·rachaka. Niamchi ong·gija bebe ra·ani toromchi ong·achim. Maina niamni manderang man·rikgiparang ong·ode bebe ra·a ra·gramaiaha. Ku·rachakanirang indin ong·aiaha. Niamchi man·rikgipa ong·na gita amja, bebe ra·achisa man·rikgipa ong·na gita ama. Galatia odhai 3, pod 17-oni 21-ona poraiode an·ching nikna gita man·gen. Ku·rachakani bitchri sokbakujana kingking, manigijarangni gimin uko on·dapaha. Niamni ja·mano Kristo re·baaha. Niamchi jokna gita man·jachim. Kristo chu·sokatna re·baaha. Kristona skang pilakan niamo rodilsoaniko man·engachim. Niamo chipe rakkianiko man·engachim. Indiba Kristoko bebe ra·antaltal an·ching niamni ning·o ong·jaha, rodilgipani ning·o ong·jaha. Kristoko bebe ra·achi an·ching Isolni depanterang an·ching ong·aha. Niamni ning·o ong·engmitingon an·ching pilakan papo ong·achim. Indiba Kristo re·baantaltal an·chingko niamni ning·oniko pi·okaha. An·chingni Sastro Jon odhai 1 pod 17 agana. Niamko Mosechi on·aha, ka·sara aro bebe Jisu Kristochi ong·aha. Kristo re·bana skang niamo rodilna gita Mosechi niamko on·aha. Jensalo Kristo re·baaha, bebe ra·achi toromi ine chananiko man·a gita aro bebe ra·achi jokataniko man·a gita. An·ching Sastro poraina, Rom odhai 8 pod 2-ko poraina. Maina Kristo Jisuo janggini gisikni niam, papni aro siani niamoni angko jakgitel ong·ataha. Kristo Jisuko bebe ra·antaltal niamoni, paponi, siaoniba an·chingko jakgitel ong·ataha. Kristochi an·chingko niamni ning·oniko, niamni saoniko an·chingko pi·okaha. Galatia odhai 2 pod 16-ko poraina. Indiba mande niamni kamrangoni toromi inako man·ja. Indiba Jisu Kristoko bebe ra·achisa ine uie. An·chingba Jisu Kristoko bebe ra·aha. Maikai niamni kamrangoni ong·gija Kristoko bebe ra·achi an·chinga toromi inako man·gen. Maina niamni kamrango pilak be·enko toromi injawa. Luk odhai 16 pod 16 agana. Niam aro katchinikgiparang Johanona dipet gnangchim. Untaltal salgini songnokni nama kattako aganprakenga aro sakantin unona napdratokenga. Da·o an·ching nikna gita man·gen, niamchide toromi inako man·ja. Niamna skangan Abrahamni bebera·achisa toromi ine chana. Niam aro katchinikgiparang Johanona dipet gnangchim. Da·alo an·ching nikna gita man·gen. Niamni ja·mano Kristo re·baha. Kristoko bebera·achisa da·alo an·ching toromi ine chanako man·aha. Kristoko bebera·achisa an·ching jokataniko man·aha. Kristoko bebera·achisa an·ching Abrahamni bitchri, an·ching Abraham baksa patianiko man·rikgipa an·chingrang ong·aha. Isolni ku·rachakaniko man·rikgiparang ong·aha. Niam gitchamo katchinikgiparangchi sason ka·achim. Katchinikgiparangchi dilachim. Niam gitchamara niam gitalna jagring ong·achim. Da·alo niam gitalo Kristoni mondolina, da·alo niam gitalo Kristoko bebera·achi man·rikgipa ong·na, da·alo mondolina Isol an·tangan katchinikgiparangko on·skaha. Mondolina Isol an·tangan wardenrangko, katchinikgiparangko, nama kattako aganprakgiparangko, pamongrangko, skigiparangko on·aha. Inimisa niam aro katchinikgiparang Johanona dipet gnang. Un taltal nama kattako aganprakenga aro Isolni songnoko napratokenga. Niam gitalo sima ari pakma dongjaha. Kristo pe·aha. Da·alo pilakan chakgitele jokataniko man·na gita amaha. Da·alo badita an·ching Isolni gisikchi dilaniko man·a? Badita an·ching gisikni gita an·ching re·rurae janggi tanga? An·chingara Isolni dedrang ong·a, ripengrang. Agre video bakroanggen, uni gimin anga part 2-o aro part 3-o anga iani gimin aganangkugen. Unigimin iano angni agananiko anga matchotatna gita kusi ong·enga. Nisoenggipa sakantina Isolni patiani ong·china. Pilakon mitela.